Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg pab pom kuv lub siv pheej no, thov pab muab xa mus rau txhua txhua lub cheej los Facebook khwv khwv tej, seb tus tij laug no nws txiv puas yuav nrhiav tau nws. Tus tij laug no npe hu Tub Zeb, nws nyob rau lub teem Los Kais, lub heev Xeev Mas Kais. Nws txiv lub npe hu Lis, xeem Hmoob Yaj, nws niam npe hu Paj, xeem Hmoob Thoj, lawv nyob rau lub zos Kab Tsib. Tus tij laug no tuaj ntaus zog rau Suav teb, rau Kuam Tooj, tiam sis raug cov neeg siab phem muab dav coj mus muag rau lwm qhov. Tam sim no nws twb tuag tau 4 lub xyoos, hu tsis tau xov tooj rov qab mus tsev. Yog nej leej twg paub nws thiab yog nws li txheeb ze, thov hu tus xov tooj no rau nws nawb. Tus hluas nkauj nej pom ntawm no yog nws tus hluas nkauj npe hu Nkauj Hnub. Lawv ua leej ua ke tuaj, tiam sis cov neeg phem muab lawv ob leeg sib faib lawm, tsis paub tias tus hluas nkauj no puas tseem muaj txoj sia nyob. Tus viv ncaus, yog koj tseem muaj txoj sia nyob, thov koj hu tus xov tooj no rau tus tij laug no. Kuv vam thiab cia siab hais tias leej twg yog tus tij laug no li txheeb ze, thov pab nrhiav nws sai sai. Nws mus nyob rau ib thaj chaw ua hauj lwm hnyav tshaj plaws, nws txom nyem heev. Yog hais tias nej leej twg paub nws no, thov pab nrhiav nws nawb. Ua tsaug ntau rau tus neeg pab kuv xa, thov kom nws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.